sévit seule aux êtres andalouses, dans son insouciance, dans sa soif du bonheur. Elle aime chanter, danser, manger, boire. On se presse à Séville, mais c'est pour mieux se reposer. Où trouver plus douce détente que dans les jardins de l'Alcazar, clos de murs recueillis, remplis de gazouillis d'oiseaux, de chuchotis tendres. Ils sont au cœur de la ville, une oasis sereine. Tôt le matin, tard le soir, c'est ici qu'on éprouve le plus l'intimité sévillane. Il ne reste plus qu'à assumer ses vies, chose moins simple qu'il n'y paraît. Se laisser aller constitue un relâchement de l'être, une dispersion de l'énergie vitale, une fuite de soi comme il y a des fuites d'eau. Ce que ces vies enseignent, c'est que vivre consiste à se recueillir, à se concentrer, à se rassembler en son sein.